Hey, alo, hey, hey, pa bizin adres blese, pa pou atann telefonn nou, sa. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans Badinaz, présenté par Save Mart. Kouma zot trouve, zordi, se enn epizod spesial ki nou pe fer. Zordi, nou ena enn burger challenge ki nou pou fer. E kouma nou abitie fer Badinaz, nou ena de partisipan. Donk, san pli tarde, mo pou invit mo de partisipan avek. De partisipan ki pare. La, nou pou al pran bann engredian. La, nou pou ena, sa ve dir, 10 minit pou al pran bann engredian. Mo finn donn zot voucher. Nou ena 10 minit, zot bizin ale, gete ki zot pran. Donk, san pli tarde, zot timer koumanse dan 3, 2, 1, go! Alor, dipe la kote. Bon, ben, koup burger la, koup burger la, burger, burger. Ayo, ayo. Mo get pri la, mwa. E, burger la konbien? Zwayon, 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 zwayon. Zwayon, zwayon, zwayon. Zot pe gagn let, bann la pe gagn let. Moutard, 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 moutard. Sarana, Sarana, ketchup to pran? Tomat. 100 roupi? Wi, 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 mo an plin challenge la, vini. Sugar. Sugar. Li la ta. Non, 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 non. Li pa mix. Oh my God. Alor la, kouma nou trouve, bann la pe koupe, sa la pe kase. Bon, ki bon news? Non, donk la, si mo fer, mo prepar tou bann legim, bien sir, mo met ti lavans, ti mise en place. Ziska sa, mo pa kapav dekouver, pa dekouver, mo pa kapav devwal mo bann prosenn step, parski sa la, ekout mwa. Donk, sekretman, mo pe kontign mo parkour de vinker dan sa event la, hein. Donk, sinon, burger la, paret top. Ti burger bun la, wi, bon. Wi, bien, bien mou, bien parfime. Ah, sa se enn burger Don Remy, san oubliye. Nou kapav check. Sinon, twa, ki pozision? Tou pe bien pase la? Pe strese? Non, ditou pa. Me kouma nou dir, bann winners toultan fer res humble. Ah. Fer zafer sekre. Ah, savedir Hey, pe vini, pe ale la. Donk la, nou toulede partisipan inn fini fer so burger. Mo trouve, wi. La, ena kat burger, mo trouve isi, laba si kat burger, bien prepare. Pran so letan, me selman, burger la paret tamam. Isi, bizin dir, paret. Sa y est, sa y est, non. Linportan se gou. Gou la, gou la ki dir tou. Me la, si nou arive la, mo bizin set dimoun dan piblik pou gout burger. Set, set dimoun. Non, set dimoun. Set dimoun pou goute, ek bann la pou dir nou lakel burger pli bon. Hey, pe vini, pe ale la. Bon, la zot fini goute. Mo pa pou demann zot si li bon e pa bon. La, mo pou dir zot direkteman, mo pou demann zot lakel ki pli bon. Ek biensir, seki gagn pli boukou vot pou gagne, ek seki perdi pou ena enn pinision a fer. Donk, avan mo demann zot, mwa, si mo pa gout enn gout, parski mo gagn avan gou, lakel pli bon. Donk, zot get mo figir, zot fini kone. Ale. Ale, vot nimero 1. Teng, teng, teng. Christopher Ludovic. Ale, enn vot touzour pou Christopher Ludovic. Aplodisman, silvouple. Ale, Maxime gagn 1-0. Ale, deziem. Ting, ting. Atann, mo demande avan. Ting, ting, ting. Christopher Ludovic. 2-0, Christopher Ludovic. Ale, trwaziem ziri. Devan madam. Premie la, premie la, Sahana, 2-1, 2 minit. A lexterier. Ale, katriem ziri. Ale, enn, non, la, misie, la, mo grat ou, misie. Ale. Deziem. Deziem. Deziem, 3-1, Christopher Ludovic. C'est moi, c'est moi. Ale, dir mwa. Se Christopher. Christopher. 4-1. Sa vedir nou res. Ale, madam. Christopher. Christopher, 5, 1. Christopher, 6, 1. Premie mamzel la. Ek Sana. Donk, le gagnan, se Christopher Ludovic. Bon, felisitasion, ki ou'nn gagne. Ek Sana, mersi boukou. Good job. To burger ti bon, me selman pou li ti ave Pa bliye, enn tipe, pa bliye to konkonm. Pli bon. Donk la, nou remersie zot tou ki vini, ki gout sa burger la, me selman, kouma zot kone, sorry. On dirait la table, sorry. Non, normal sa, tourn. Mersi tou dimoun ki goute. Donk, ena bann bout ki reste, mwa, kamarad ki finn goute, san ki zot kriy ar mwa apre. Ek Sana, kote ou pe ale, vinn la. Sana, blok li, blok li, blok li. Isi dan Badinaz, dan lemision Badinaz, kan ou perdi, ou ena enn pinision a fer. Pare pou to pinision, to bizin pare pou to pinision. Parski la, mo trouve pinision ki ete, ou ena Save Mart isi, ena fwa ena bann dezord, tousala. Donk, Sana, azordi, to ena pou, savedir nou pou ale lakaz, to reste, to pas mop partou, e apre to met enn lot, apre to al lakaz. Donk, sa se pinision. Donk, medam e mesie, anou al get so pinision. E la, mo trouve, mo dir, mo met enn lot. Vwala. Mo donn koudme, mo met enn lot. Met sa bien prop, pas so mop, tou. Epi lot kout, nou va fer enn burger. Sa reste, sa done. Met li dan stil. Sa reste, sa done. Ale, bon, ale, ale, bye. Pinision, sa y est. Nou zwenn mwa prosin.